CCN channel in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang ni 14 thawngchimnak kan ngei lai. Thantlang khuapi chung kahdohnak ah sac ralhrang umhmun khuarnak deubuk pakhat Chinland ralkap ṭangṭi phu hna nih an lak. Ralhrang pahnih a nung in an tlaih hna timi thawng tel in thawngpang dangdang chimnak kan ngei lai. Like le subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna. Chin ramkulh Thantlang khuapi chung kahdohnak ah sac ralhrang umhmun khuarnak deubuk pakhat cu Chinland ralkap ṭangṭi phu hna nih an lak tiah kan theih. Nihin hniang ni 14 zinglei ah sac ralhrang umhmun khuarnak deubuk pakhat cu Chinland ralkap ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh hna i an kah hna. Ralhrang a thi le hliamtuar zong an um. Pahnih hi a nung in an tlaih hna. Hriamnam cheukhat zong an lak tiah kahdohnak he naihniam in a ummi pakhat nih CCN ah a chim. Hakha hrambunh sac ralhrang hna nih hriamngan in a bawmh hna i raltuknak vanlawng zong in bomb a thlak hna. Thantlang kahdohnak chung ahhin CDF Thantlang in ralkap pakhat le CDF Zophei in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Nihin chun hrawng ah Khuafo khua cu sac nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak ṭhan caah biakinn telh in inn cheukhat zong an rawk. A luancia Vaute ni 30 ni zong ah bomb a rak thlak i khuami pariat an nunnak a rak liam cang. Cun zahan zan Hakha in an kahmi hriamngan kuan cu Loklung khuachung ah a tla i mipi inn pathum a rawk. Khuami pakhat nih hliam a tuar tiah theih a si. Mandalay khuapi chungah Aung Myanmar Stationery pepa zuarnak dawr ngeitu nu le a unau pathum cu PDF nan bawmh hna ti ruangah sac ralhrang nih an tlaih hna. Nizan hniang ni 13 ni ah Mandalay Chian Eta San peng Aung Naing Yeitta nichuahlei sang i a ummi Aung Myanmar dawr cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna i a ngeitu le a naule pathum cu an tlaih hna. Dawr ngeitu nih hin Mekong media ah comment a ṭial i sac ralhrang a ṭanhtu hna nih Telegram hmang in PDF a bawmh ko hna lai, tlaih i biahal ve ding a si tiah thawng an zamh hnu ah atu bantuk in an tlaih hna hi a si. Dawr ngeitu an tlaih lio ahhin a naule pathum cu dawr chungah an um ve i an tlaih chih ve hna. An inn tingthong tampi man le an dawr khaan zong ralhrang nih an phihkhar piak hna. Cun kuaya zuar pah in TikTok aa celhmi nu pakhat zong sac ralbawi pawl biaṭhalo hmang in na ti hna ti ruangah ralhrang nih an tlaih ve tiah theih a si. Granny ramkulh Phasawng Dimosu Phayusu peng kahdohnak ah sac ralhrang lei a thi le hliamtuar an tam i hriamnam tampi zong an lak tiah tualchung hriamtlai phu hna sinin kan theih. Nizan hniang ni 13 ni ah sac ralhrang riahcaw le hriamnam chiahnak kudawng pakhat cu KA ralkap nih an kah i ralhrang panga an thi, hriamnam cheukhat zong an lak caah sac lei nih KA sakhan pakhat cu raltuknak vanlawng in an kah ve. Phayusu peng Ṭhitoku khuapawng hniang ni 12 zanlei suimilam 6 kahdohnak zongah ralhrang a thi le hliamtuar an um nain a zat fiang in theih a si lo. Hriamnam tampi tualchung hriamtlai phu hna nih an lak. Ṭhitoku khuapawng umhmun khuarmi sac ralhrang thazaang 40 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih an va kah hna. Sac ralhrang a zaammi zong an um, a thimi zong an um, hriamnam tu cu tamlak te kan lak tiah ralhmai suangmi hna sinin kan theih. Dimosu peng, Hniang ni 10 in ni 20 tiang kahdohnak zongah sac ralhrang pakulnak tlawm lo an thi. A thimi hna chungah hin sac ralhrang nih minṭhatnak an pekmi hna zong an i tel. Cun a luancia Chiapa ni 28 Phasawng kahdohnak ah sac ralhrang hna sinin hriamnam tampi an laknak muicawl cu nizan hniang ni 13 ni ah Dimosu PDF. 1102 nih an hun langhter ve. Sac ralhrang nih Dimosu, Phayusu, Pyithawngsu lampi cu anmah nih hmunhma lak ṭhan an duh caah Nguitawng lei in thazaang tam taktak an chap i hniang nihnih thawk in nihin tiang kaphnih kahdohnak a chuak. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei an fak ngaingai. Kahdohnak a daih khawh rih lo caah thawngpang zohchih in thawngfiang thanhnak kan tuah te lai tiah KNDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kachin ramkulh Phakanh peng Mana khuapawng le Cin lungvar cawhnak hmun cu a cimh caah minung 36 an tlau tiah tualchung mi hna sinin kan theih. Hniang na 13 chun hnu suimilam 2 le cheu tluk ah lungvar an cawhnak hmun vawlei a cimh hi a si. Lungvar cawhnak hmun vawlei a cim i a tanglei tidil chungah a tla. နောက်ဆုတ်တော့ နောက်ဆုတ်တော့ ဝေး ဒီ ဒီကောင် ပြိုမယ်နော် ဒါတွေက ပြိုတယ်နော် ဒီကဘာတွေက ဒီကဘာ ပြိုတယ်နော်။ Mah tidil cu tilet ah aa cang i diltlang ah yimase lungvar a kawlmi pawl cu tilet nih a dawh hna i tili chungah an tlau hi a si tiah mithmutu pakhat nih a chim. ပေါက်တော့ ပေါက်သွားပြီ ပေါက်တော့ အဲကောင်းတယ် အဲ့ဆိုတော့ လူတွေ အဲ့မှာ ပါနိုင်တယ် အေးအေး ဟုတ်တယ်နော် အေး ပေါက်တော့ ပေါက်တော့ ဟိုမှာ ပေါက်တော့မှာ Phakanh peng Mana khuapawng ah vawlei hi a cim. A tlau le a thimi dihlak minung 30 leng cu an si lai. Sizung a phanmi hi pariat an si. An ruak kan kawl cuahmah lio a si. Nihin tiang ruak cu kan hmu rih lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. CCN zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Thaizan ah kan i tong ṭhan te hna lai.